Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba sembahyang kebaktian online kitai sehari tu. Sabat tu Sabat kedua dalam kuarter keempat taun 2021. Begulai enggau aku, Molly, deka ngiring dalam atur sembahyang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekula Sabat enggau lagu puji pujian ti deka diiring Saudari Marvalina. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha oleh Saudari Ratna. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Austin Tayo dalam pelajar Sekula Sabat. Duduk semak kaki Yesus, Ninga nyawa Iya munyi. Nya meh endur Iya ke manah, Duduk din ninting hari. Duduk semak kaki Yesus, Mendingka semua rita. Sayau Iya pemadu besai, Mata atiku kaya. Duduk semak kaki Yesus, Bulih berkat ke manah. Kin ku nikau semua dosa, Ati kakang ngau tusah. Duduk semak kaki Yesus, Sembayang lalu nyabak. Meri berkat enggau kuasa, Selama idup di dunya. Ruang meh pengasih Nuan ngagai aku diatu. Pengasih Nuan tau ngantang lalu nuchi atiku. Ika aku ati Yesus, Tuchi baka Iya empu. Awak pengidupku manah, Diau Iya selalu. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai kitai semua. Batang berita misyen kitai pagi tu iya nya Pengarap ti Sempurna ari negara Mongolia. Di Mongolia, taun ke beguna bendar meh taun ti penudi. Ba taun tu bala nembiak ukai semina nembuka pelajar sida iya tang sida iya mega deka ngambi peresa ti nentuka sida ulih tama ngagai universiti. Taun ti penudi tu balat amat spesial ungkup Bunu laban iya deka dibaptisa. Dua iku missionary datai ngagai menua sida lalu ngajar sida pasal ngetu nginsap. Taja enda nginsap, Bunu sama enggau nembiak bukai belajar laban ba timpuh tu iya lepa pengawa. Iya rinduka bala missionary nya, lalu tu ti ngasuh iya enggau ati gaga nerima kangau belajarka Bup Kudus ba rumah sida iya. Enda lama udah nya, ketegal pengerindu iya ke Jesus iya pen dibaptisa. Mayuh ari orang ke sama enggau iya belajar ngambi kelas tuisyen dikena nyediaka diri ke peresa nya. Bala nembiak ti deka pandai ba sejarah belajarka peresa sejarah. Baka maka nya mega bala nembiak ti deka belajar nyadi indu misi. Bunu rinduka matematik tang iya nadai chukup duit dikena ngaji cikgu tuisyen ngambika nulung iya ba peresa nya. Nya alai iya besampi minta tulung Tuhan Oh Tuhan, ku iya, aku ngajar diri empu dikena nyendiaka diri aku nyaut lima iti tanya ti mar ba matematik. Nya alai tulung meh aku, pia ku Bunu. Maya sida peresa penatai, semua bala nembiak ke udah mujur nembuka pelajar sida iya ba sekula sekondari lalu begumpuru ba siti sekula ke besai. Ari semua bala nembiak nya, nyauka 600 iku sida iya sama enggau Bunu ngambi peresa matematik. Barang sapa ari sida ke bulih pemudus ti manah deka diberi peluang milih universiti ke alai sida belajar. Udah nya, perisa pen berengkah. Pengajar ke ngatur peresa nya lalu ngunchi pintu, lalu bala nembiak pen enda dikemendar ninggalka endur nya sebedau pengawa sida tembu sereta diperesa. Lepas peresa sida tembu, sida bala nembiak pen lalu nganti. Sekeda ari bala apai indai meri pemakai ngagai anak sida iya nengah jendila. Pengajar ke ngatur peresa nya pun datai sereta madahka pemutus peresa sida deka dipadah ba hari siti nangkanka nya. Lebuh Bunu dani pagi nya, iya meda hari bisi ujan malam nya. Iya nya alai semua utai pen beresi magang lalu mata panas bepanchar terang. Dalam ati din iya ingatka lagu Adventist Mongolia disebut Pengerindu Nuan Tinggi Agi Ari Langit. Pengerindu Nuan Besai Agi Ari Tasik. Ari nya, iya enda tentu irauka pemutus peresa iya, iya pen muji Tuhan. Lebuh iya nyau semak agi Dia iya tepeda ke nama iya ba lumur kelima. Asai ke nadai arap iya. Lepas nya baru siku pengajar nyuakka pemutus peresa nya. Ari nya baru iya nemu ari 40 iti tanya, iya semina salah ba siti aja tanya. Lebuh iya peratika tanya nya enggau silik agi, dia iya nemuka ukai saut iya ke salah, tang pengajar ke meresa kertas nya ke salah. Lebuh iya madahka pekara nya ngagai pengajar, iya enggai ngubahka pemutus iya. Datai ba sekula, iya tepedaka bala nembiak mayuh amat bediri bekelingi ke bulletin board ke endur engkah pemutus peresa. Laban ke enda ulih ngansak semak dia iya minta tulung siku nembiak laki. Bisi nuan tepeda ke nama aku? Pia ku iya. Kati nama aku ba entara 10 iku orang ke ngembuan pemutus ke pemadu manah? Ati iya pen berengkah tusah lebuh nembiak nya nyebut nadai. Diatu Buno udah berumur 29 taun lalu iya udah ngena pengelandik iya ba matematik gawa nyadi kerani ba Opis Adra Mongolia. Iya enggau laki iya udah numbuhka siti gerija Pathfinder ba Mongolia. Bala anggota gerija besembiang ba langkau tradisi yurt ko sida iya orang Mongolia. Terima kasih ka pemeri kita ba Sabat ti ke-13 dua taun ke lalu ke udah dikena ngaga siti sekula tinggi Seventh-day Adventist ba menua Mongolia. Pemeri kita ba Sabat ti ke-13 ba penggal tu deka dikena nyaup ngaga Pusat Pengidup Adventist ba Indu Negeri Mongolia, Ulaanbaatar. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat, Tuhan merkat kitai semua. Ok selamat hari sabat ngagai kitai ke saritu. Kitai ke belajar alam pelajar kedua kuarter keempat iya nya belajar ari sejarah Musa tu ngagai kitai. Ok jadi bacaan kitai minggu tu iya nya dalam buku Ulangan 1 ngagai 3 Pemansut 32, 29 ngagai 32. Udah nya bilangan tu penyampau 14, Efesus 3, 10, Kejadian 15, 1 ngagai 16 ataupun Pemungkar, pia mega dalam buku John 14 ayat ke 9 ngagai kitai. Dalam pelajar tu, sebedau nya aram kita besampi. Petara Apai kami ti betakhta dalam Kerajaan Sorga. Puji atas nama Nuan Tuhan ti pemadu tinggi. Awakka pagi tu Tuhan dalam pelajar kami melalui mensia ti benama Musa. Awakka kami meda bekeni komitmen iya bekeni pengidup iya ba nuan Tuhan. Laban kami perlu belajar nya jadika pengering enggau pengerai lalu pia mega semak ka kami datai nganti penatai nuan Tuhan. Ampunlah dosa kami dalam nama Kristus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Okay, belajar sejarah ari pengidup Musa tu. Lalu uhh kitai meda ditu ataupun kitai perati ke jaku iya ngagai kitai ke pagi tu iya nya dalam ai palan kitai lalu semua sida ku iya uhh meri roti nya lalu ngirup ari siti aja ai roh laban sida ngirup ari sigi batu roh ti nitihka sida, lalu batu nya Kristus. Enti kitai meda ke palan kitai dalam pelajar kitai ke minggu tu, bekeni iya meri kitai, bekeni iya madah kitai, reti tadi pengidup kitai tu sama, roti dipakai kitai sama, ai ti dirup kitai sama, Iya nya Yesus Kristus sebagai Batu Karang kitai. Lalu ditu kitai meda, nama utai dipelajar kitai dalam buku Ulangan ataupun Pemansut tu. Dalam buku Pemansut 1:1 ke madah, iya nya sejarah ataupun Musa ke bisi ku iya mendemonstrasi kitab ku iya, namun ari pun jaku enti sampai ke kematian di tanah Moab nya tadi. Dalam Pemansut 34:5 ku iya. Nya iya madah ngagai kitai bahawa kitai benar-benar belajar ngenai Tuhan Yesus Kristus, laban Iya sebagai engkebang ke kitai, Iya sebagai pengering ke kitai, lalu pia mega Iya sebagai penebus ngagai ungkup kitai. Tang, nama ke dipadah Ellen G. White ngagai kitai dalam muka surat 196 dalam Life's Sketch tu ke madah, Kita enda perlu takut, ku iya, masa depan. Tang, Kita hanya lupa Tuan ti ngiring kita, lalu ngajar kita dalam sejarah masa lalu ungkup kitai mensia nya tadi. Jadi enti kitai meda ditu, iya nya ngenangka kitai ataupun ngenangka pengidup pengawa Moses ungkup kitai mensia. Dalam buku Pemansut 32 ayat 32 madah ngagai kitai beketu ke iya, Ampun dosa sida, tang enti nuan enggai, awakka nuan muai nama aku ari bup nuan, ku iya. Nyadi tu jaku Moses ngagai kitai, bekeni agi pengidup sida iya ke iya ngampun dosa sida ke iya. Tang enti nuan enggai, ku iya, awakka nama aku mega dibuai ari bup nya tadi. Reti nya tadi, Moses ngelala Petara tu dalam mengkebang. Moses ngelala Petara tu bekeni agi pengelabuh kita mensia, lalu pia mega Moses ngelala janji penebus Allah Taala, air bah Abraham, enggau Injil ti berakar ari buku pun Pemungkar tu tadi. Laban pengarang nya tadi iya nya Moses empu. Lalu kedua, ku iya, Moses nya tadi nadai kait enggau dosa tang iya berusaha ka nyelamat antara murid enggau Allah Taala. Nya iya madah, Biar ku meri nyawa aku ngagai kitai ataupun ngagai Petara, ku iya. Lalu ketiga kitai ngingatka kitai, ku iya, bahawa keselamatan selamatan tu ditentu Tuhan ungkup umat manusia sementara bepegai ngagai prinsip pemerintah enggau undang-undang iya. Kati ke madah kitai? Dalam 1 Petrus 2:24 ke madah, Iya empu ti mikul ke dosa kitai dalam tubuh iya di kiu salib. Ungkup kitai, awakka mati nya tadi tadau dosa nyadi ulih ngidupka kitai dalam kebenaran, iya nya melalui liur iya kitai ulih gerai tu tadi. Jadi tu ngingatka kitai betapa penting dalam pengidup kitai. Lalu pia mega madah kitai ke nebuat ti udah ditetapka nama ti nyadi kitai macha dalam Penyampang 14 33 sampai 34 ku iya, Bala anak kitai deka diau segau-segau di menua puang ke iya Tuhan ti ataupun tu 40 hari ataupun 40 taun. Merinsa ketegal kita enda tetap ati ngagai Aku, ku Iya. Nyentuk ngagai semua bala kita ambih mati magang. Kita deka betanggungjawap dosa kita empu setaun ke segenap hari kitai matau menua nya, nya baru kitai deka ensepi kati ku asai ngelaban Aku, ku Iya. Nyadi ditu kitai meda, nama pelajar tu dalam nubuatan tu, nama reti tu dalam pengidup kitai? Iya nya kerohanian, keseimbingan, keseimbangan, ketetapan, ku iya dalam aspek dunya tu tadi. Ngingatka kitai dalam keadaan dunya, dunya bedosa tu. Tang ku iya, Petara terus ngaga kereja ajih mengajutkan sida iya dalam pengajian tu. Nyadi tu sebagai pengingat ngagai kitai. Tu reti tadi meri kitai kering dalam pengidup kitai. Lalu pia mega ku iya, Petara ka ngaga utai dah disemayaka iya. Ditentuka iya. Nyadi nya ngingatka kitai bekeni Petara tu bantu ataupun mai pengertian dalam pengidup kitai. Ketiga iya madah ku iya, digenap alam sejarah baka nebuatan 2300 hari tauka taun dalam Daniel lapan ayat 14. Nya kebuah iya madah ngagai kitai dalam Daniel dua, Daniel tujuh dan lapan ku iya, Iya ngebenarka tepat enggau melamarka sejarah tu tadi ti meri bukti ngagai kitai luar biasa tadi tentang pengetahuan awal, pengetahuan enggau ke boleh endur kitai engka percaya kitai ba Allah Taala tu. Jadi bala menyadi dalam Tuhan kitai meda bekeni gaya 1000 kali lebih mayuh agi reti tadi kereja ajih tau disedia Tuhan alam penyelamat iya. Ulang ada satu lapan nya madah beketu ke iya, Tu meh semua ataupun tu meh semua menua ti udah disemaya deka diberi ku ti Tuhan ngagai kita aki kita, aki ini kita Abraham ke, Isaak enggau Jakop ke iya, enggau ngagai penurun sida. Mupuk meh kita lalu alah ke menua nya kita meda. Reti tadi dalam kereja ajih tu, kereja pengawa Tuhan ti nyelamatka sida iya awakka ulih datai tanah Kanaan tu tadi. Ni mana Petara bejanji enggau sida iya, Aku ka begulai enggau kita, ku iya. Dalam kereja ajih 1000 kali tu tadi, dia meda 40 taun lama nuan enggau nama nya ke meri makai ngagai sida iya. Jadi ditu kitai meda Petara nyedia pemakai ungkup sida iya dalam masa 40 taun. Kedua iya madah, aaa pengidup sida tu nadai bekurangan. Ari segi pekayan sida enda nemu rosak, kaki sida enda nemu bengkak. Laban Petara ngiring sida dalam Nehemia 9:1 ku iya. Udah nya orang Israel iya nya sebuah hakuil ku iya. Iya nya siti struktur teokratik ke sebuah perhimpunan ti teratur, perintis eklisia Perjanjian Baru ke bahasa Yunani iya nya ungkup gerija iya. Jadi gerija sehari tu ke sama enggau kuihal ketika maya nya ku iya. Perlu jadi siti badan ku iya. Ungkup bersatu ngena memenuhi peranan dalam dengan kurnia ke diberi Tuhan ngagai gerija iya. Nyadi bala menyadi dalam Tuhan, walaupun nama te nyadi dalam pengidup bangsa Israel tu besungut-sungut ke iya. Penyampau 14 11 ko iya, ku Tuhan bejako ngagai Moses. Ni pengelama orang tu agi mechat Aku, ku iya. Ni pengelama sida mengkang enggai arapka Aku, ku iya. Taja pen Aku udah ngereja mayuh macham kereja ajih ba bala sida iya. Nyadi kitai meda ditu, sungut dalam pengidup ataupun bangsa Israel tu. Nya meh kebuah iya madah ngagai kitai, ku iya. Nya meh mayuh sida bansa tu enda ulih masuk ngagai nengeri nya laban sida bersumpah ataupun Petara tu laban sida iya bersungut. Nya meh maka iya nyemelih sida di padang gurun. Kedua ke iya madah ngagai kitai. Nama te nyadi dalam sungut sida iya, sida ka pulai ngiga seorang pemimpin mai ida pulai baru ngagai Mesir. Lalu ketiga iya madah ngagai kitai ku iya segenap umat tu ngencham enda mela lontari batu ngagai sida. Moses ataupun ke Joshua tu. Nyadi nama penyadi enggau sida nya Petara meda aku ka meri sida penyakit sampal tu ke iya ngena ngelenyapka sida ngena buaika sida iya laban awakka sida nya kalah di mua aku tadi reti tadi. Jadi tu pengingat ngagai kitai. Iya madah Tuhan berpanjai sabar dalam pengasih Iya ke kitai manusia ti belimpah, ku Iya. Iya ka ngampun penyalah kitai pelanggar kitai. Tang sekali-kali tidak membebas kitai ke salah tadi enda diukum. Tang Iya ka malaska kitai dalam penyalah kitai apai ngagai anak ngagai penurun ketiga ngagai keempat tu. Jadi reti nya tadi sungut nya tadi ngerusakka kitai. Tang ingat, Petara enda ka meda utai baka nya, Iya ka balas nitih ke pengidup kitai mensia. Lalu ditu mega iya madah kitai, Bekeni ge penyai orang Amori tu. Ulang Adat 2 ayat 34 iya madah. Ketu ke iya. Lalu kitai mega ngalah lalu ngerusak semua negeri lalu munuh semua orang laki, indu enggau anak mit. Semua sida abis dibunuh kitai. Reti nya tadi ngagai kitai, kitai meda tu enti kitai jai. Enti pengidup kitai bekenya baka orang Amori tu. Maka kebenaran tu ka dibukti ngagai kitai. Meda kitai nama te nyadi, negara kafir ataupun orang Amori tu sangat ganas enggau kejam ku iya. Lalu sida ka di depan ngan kemurkaan Petara enggau ukum sida nya. Udah nya gambaran tu kitab tu tadi ngenai orang Kanaan tadi bangsa tu amat jai ku iya. Pengapus bansa lalu Petara ka ngakim sida iya. Nya Petara ka munas sida iya. Lalu ke iya madah ngagai kitai orang Kanaan ke iya udah ngelaman nasib terakhir. Iya nya bukti Petara ka mai perakiman ngagai kitai mensia. Jadi tu akibat kitai enda dinga jaku Allah Taala. Jadi kunchi pelajar dalam buku Ulangan dan Sejarah Musa tu. Ingat ko iya, kita beharap ke Tuhan. Kedua kaya Tuhan berjuang ungkup kitai mensia. Ketiga Tuhan nunai ke janji, ngamat ke janji kata-kata Iya. Lalu keempat ko Iya kasih kurnia dan keadilan. Nama penyadi penyebab sida kalah ke pertama laban sida takut lalu enggai masuk negeri nya, kedua laban Israel tu tadi kurang iman dalam hidup sida iya. Nama ti pelajar kitai ari sejarah Moses? Iya madah kitai, Semakai kitai ra sama, ai irup kitai sama, lalu kitai batu karang kitai iya nya Yesus Kristus. Kitai meda bekeni ga penyerahan pengawa Musa, keni nebuat ti ditetapke, lalu seribu kali Tuhan nyediaka mayuh kereja ajih tu, lalu enti kitai besungut, Iya nya kitai ka jai seperti orang Amori tu. Tang bala menyadi dalam Tuhan, kita enda ibuh takut maya masa depan ku iya. Tang kitai anang lupa chara Tuhan ngiring kitai enggau pengajaran Iya alam sejarah masa lalu kitai. Ellen G. White Life Sketch muka surat 196. Aram kitai besampi. Petara ti bertakhta dalam kerajaan surga, terima kasih atas peluang beri nuan ngagai kami dalam pengidup kami ke pagi tu. Iya nya bekeni nuan enggau kami, bekeni nuan nyelamatka kami. Ampun meh sela dosa kami Tuhan. Awakka kami enda ulangi dalam pengidup kami, iya nya bersungut enda beriman. Nya meh kebuah bansa Israel tu mayuh enda ulih tama ngagai menua tanah Kanaan. Laban sida ngelabanka nabi nuan Tuhan. Awakka kami percaya enggau nuan dalam pengidup kami. Laban semua tu kami serah dalam nama Yesus Kristus ti nyadi Juruselamat kami. Amin. Selamat Hari Sabat serta betemu baru kitai dalam sesi kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah iya dikenataika Pastor Mathew Mambu, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau persepuluhan kitai iya ke diiring Pastor Sabat Dusit. Aram kitai besampi. Allah Taala kami iya ke diau ba menua kerajaan surga, puji sereta mulia nama Nuan Allah Taala ke bekuasa ti ngaga langit ti nempa dunya enggau meri seput ngagai kami mensia. Baka ke pagi tu Tuhan kami meri besai terima kasih ngagai Nuan, kami ulih datai nyembah Nuan Tuhan. Kami enggau ati ti gaga enggau ati ti baruh kami Tuhan, kami nyerahka semua perpuluhan, kami nyerahka persembahan kami enggau dana-dana iya ke bukai Tuhan ba jari Nuan. Awakka Nuan merekatka iya, awakka semua utai tu Tuhan nyadika berekat dikena kami ngerembaika pengawa Nuan ba dunya tu. Awakka kami seruran diberi pengelantang, diberi pengerindu dalam pengasih Nuan. Terima kasih Tuhan, kami serah sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Tuhan kami. Amen. Selamat Hari Sabat sereta selamat pagi bala menyadi dalam Tuhan. Betemu baru kitai Sabat tu. Lalu uhh sekali tu pelajar ti dibagi ku ngi kitai lebuh maya uhh khotbah tu iya nya kati bisi Jesus nangguhka penatai iya ti kedua kali. Sebedau kitai belajar, aram kitai besampi dulu minta Tuhan ngiring kitai dalam pelajar kitai pagi tu. Tuhan Apai kami di surga, kami meri terima kasih ngagai Nuan laban kami bisi peluang tu baru endur kami nyembah Nuan. Ari kami ti muji Nuan enggau nyanyi, pia mega enggau jaku Nuan ke ka dipelajar kami lagi. Aku minta Tuhan ngiring kami ngambika jaku Nuan ke deka didinga kami tau terus tau terang tau nyadika berekat dalam pengidup kami diatu ika diau ba pengujung dunya endur kami gadang nganti penatai Nuan kedua kali. Iring kami, O Tuhan, ajar kami ulih Roh Tuchi Nuan. Aku minta sampi tu dalam nama Jesus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Au munyi ku udah padah ku tadi, tajuk tauka nama pelajar kitai pagi tu iya nya Kati Bisi Jesus Nangguhka Penatai Iya Ke Dunya Tu Kedua Kali? Mayuh orang ngumbai Jesus nangguh penatai iya meda lama kitai orang Kristian tu udah nganti. Gerija kitai tu aja udah nusi ngajar penatai Jesus ke dunya tu kedua kali kenyau ari taun 1844 kelia. Lalu enti kitai ngitung iya ari taun 1844 kelia nyentuk ke diatu bisi 177 taun udah. Nya alai orang ke terubah iya Maya nya kelia lah meh gerija kitai tu ke ngajar pasal penatai Jesus tu endang udah lama udah mati. Udah nya orang ke nangkan sida baka kami tu pen baka aku udah lebih 40 taun udah gawa dalam mission dalam gerija Seventh Adventist tu lalu aku ingat kenyau ari pun nyentuk ke diatu aku sigi endang ngajar. Jesus tu ka datai kedua kali. Bedau ga iya datai. Tu kitai udah datai ba taun 2021 bulan 10. Bedau ga Jesus datai. Kati nyadi iya datai kini tauka bisi iya nangguh penatai iya? Ha tu meh utai ke ka dipeda kitai dalam belajar tu lagi bala menyadi. Tang sebedau nya aku ka mai kitai berati ke tu dulu. Penentu penatai Jesus ke dunya tu kedua kali. Kitai ka naya, kitai ka nemu, tentu ke enda Jesus datai ke dunya tu baru. Nyadi nitihka jaku Jesus empu enggau jaku rasul ti bukai, penulis Bup Kudus ti bukai, sigi endang madah Jesus sigi tentu ka datai. Aram kitai meda sekeda ari ayat tu tauka jaku tu. Jesus empu meda dalam John bagi 14 ayat 3, Aku deka datai baru ku nuku iya. Udah nya melikat dirikod dalam surat pasal kereja rasul. Bagi 1 ayat 11 madah, Jesus tu, ti udah diambi ari kita lalu dibai niki ke surga deka datai baru. Baka chara iya ke mupuk ke serega baka ke udah dipeda kita. Okay. Ku malaikat madah ngagai bala murid ke meda Jesus niki ke surga maya nya, Jesus tu ti dipeda sida iya, deka datai baru. Udah nya Paul madah penatai Jesus ke dunya tu kedua kali nya dikumbai pengadang ti beberekat dalam Titus bagi 2 ayat 13. Nya alai bala menyadi nitihka sekeda ayat tu enggau ayat-ayat ti bukai ratus diri kenu ku orang madah orang ke berati tauka pakar dalam Bup Kudus ke berati pasal topik tu tauka hal tu tetemuka ratus kali penatai Jesus ke dunya tu kedua kali disebut dalam Bup Kudus. Nya alai, tentu Jesus datai ke dunya tu kedua kali? Saut iya, tentu. Tentu, tetap, Jesus tetap tauka mesti datai ke dunya tu kedua kali. Ha, kitai nya pe patut ngepunka runding kitai. Patut disimpan dalam runding kitai kena kitai ngepunka randau tu. Nombor dua, nama pekara ke nyadi sebedau Jesus datai baru ila deh? Mayuh pekara-pekara ke nyadi dipadahka dalam Bup Kudus sebedau Jesus datai. Tang aku semina ka nekanka sekeda ditu. Eke engka dikelansa kitai tauka dipansa kitai enda di enda dikibuh kitai ngelama tu. Iya nya beberapa iti pekara ka ditekanka ditu ti nyadi sebedau Jesus datai ke dunya tu dua kali. Nombor satu, Jesus empu madah dalam Matthew bagi 24 5 ayat 11 enggau ayat 24 tiga kali dalam bagi 24 tu Jesus nyebut pekara tu. Iya nya Kristus ti palsu enggau nabi ti palsu deka pegari lalu nama ngaga sida iya? Nipu tauka nesatka mayuh orang. Bala menyadi sehari tu enti nuan meda dalam internet tauka dalam YouTube enggau multimedia ti bukai, mayuh ajar pasal Kristian, pasal Bup Kudus dipandang di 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 taburka dia. Tang ingat, ukai semua utai ke ditabur dia tauka diajar dia betul megang. Iya baka ti nitihka ajar Bup Kudus tang iya ukai. A Tu meh utai ke dipadahka Jesus ditu. Orang ke ngaku diri Kristus reti nya ke ngaku ngajar utai ke betul, utai ke amat nitihka Bup Kudus. Tang iya ukai. Nya alai Jesus nangkan kitai ditu. Ngasuh kitai bejaga laban tu pekara ti ka nyadi sebedau Jesus datai. Nabi ti palsu enggau Kristus ti palsu nya ajar ti salah, ti palsu deka pegari ba mayuh endur. Tuju iya nesatka enti ulih orang ti dipilih Allah Taala pin deka ditesatka. Nya alai bejaga kitai bala menyadi. Nombor dua, Jesus empu mega madah tentang hari enggau jam iya datai nadai siku orang nemu. Ke tu mega utai ke nyelai nyadi. Mayuh orang nguji ka nentuka, ka netapka hari tauka maya Jesus deka datai ke dunya tu kedua kali tauka pengujung dunya. Tu sekeda ari chunto iya. Orang ke benama Harold Camping, iya nya orang ke bisi program radio, bejaku dalam radio di menua Amerika din, madahka Jesus ka datai ke dunya tu kedua kali dalam bulan Mei tauka bulan lima, 21 bulan lima taun 2011. Meda Jesus enda datai 21 bulan Mei taun 2011, lalu diinsur kia ngagai bulan 10, 21 bulan 10 taun 2011. Nadai ga Jesus datai. Diatu kitai udah datai ba taun 2021, bedau ga Jesus datai. Nya alai orang ke ka madahka hari tauka jam maya Jesus datai, kitai enda patut arapka nya laban Jesus empu madah nadai orang nemu hari tauka jam Jesus deka nyadi. Udah nya siku mega orang ti benama Ronald Winland. Iya tu meh orang ke ngepunka gerija dikumbai Church of God. Iya tu ngumbai Jesus deka datai 27 hari bulan Mei, bulan lima, taun 2012. Datai ga 27 hari bulan Mei taun 2012 nadai ga Jesus datai. Diatu kitai udah datai taun 2021, bedau ga Jesus datai. Nya alai jaku orang tu tau dikumbai kitai bula tauka enda amai. Tang jaku Jesus empu ti amai. Nadai orang nemu hari tauka jam utai tu deka nyadi tauka penatai Jesus ke dunya tu kedua kali ka nyadi. Udah nya bisi mega seraban mensia ke dikumbai orang bansa Maya ke diau di Amerika Tengah, di Central America, kelebih agi di menua Peru, kumbai orang bansa Maya. Nyadi sida tu ngumbai pengujung dunya ka datai 21 ari bulan 12 2012. Laban nya pengujung pusingan taun bansa Maya tu kenu ku sida iya. Dalam pengujung pusingan taun nya, Dia dik pengujung dunya ka datai tauka Jesus ke datai ke dunya tu kedua baru, tang nya mega enda nyadi. Disember 21, 2012 udah ngelebus, diatu kitai datai ba taun 2021 mengkang ga Jesus bedau datai. Nya mega um nambahka ajar tu salah. Udah nya siku da agi, siti da agi teladan tauka chunto ke dibagi ku ngagai kitai ditu iya nya orang ke benama Grigory Rasputin. Iya tu orang menua Russia aka kumbai orang mistik tauka arap ka tauka bepenemu penemu hitam kenu ku orang, mistik. Iya ngumbai pengujung dunya ka datai 23 ari bulan Ogos, bulan lapan taun 2013. Datai ga 23 bulan lapan bulan Ogos taun 2013 bedau tauka nadai ga pengujung dunya datai, Jesus bedau datai ke dunya tu kedua kali. Nya alai tu sekeda ari chunto ke madah ke mensia nuji nguji ka ngeletak timpuh ka ngeletak jam pengujung dunya ka datai, Jesus ka datai ke dunya tu kedua kali, tang Jesus madah nadai orang nemu hari tauka jam nya. Nya alai bala menyadi, bejimat kitai, bejaga kitai. Enti orang madah kitai Jesus ke datai tu sekian tu taun dia, jaga. Laban Jesus madah nadai orang nemu hari tauka jam nya. Nya alai utai tu ka nyadi tauka udah nyadi, ka nyadi, makin nyadi kena nesatka kitai. Nya alai kitai patut bejaga-jaga. Tu utai ke nyadi sebedau Jesus datai. Udah kelimpah ari nya kenu ko 2 Peter bagi 3 ayat 3 ngagai 4, ba hari ti penudi, dinga nya ba pengujung dunya iya nya jam kitai ditu, orang ke ngelese deka datai, ngelese sereta nurutka pengingin sida ti kamah lalu bejaku, nama ku sida iya? Ni Tuhan kita ke besemaya deka datai? Kenyau ari aki ini kitai kelia, semua utai mengkang enda berubah baka lebuh penumbuh dunya. Orang tu kenu ku Peter ka datai ka ngelese kitai, ka beduan kitai, ya, lalu ka bemain ke kitai. Nanya, ni Tuhan kita ti ka datai dah? Nama nya lalu bedau-bedau datai dah. Semua utai mengkang enda berubah kenyau ari pun dunya ku sida iya. Bala menyadi, enti kitai tetemu ke orang baka tu, kitai enda tau tekenyit. Laban nya udah dulu dipadahka dalam Bup Kudus. Orang ti ngelese, orang ti beduan ke orang ti arap, ka begari, ka ngenduan, ka ngeleseka kitai. Tang kitai anang pedulika sida. Yang ketiga, bisi Jesus benabika pasal iya ti laut datai? Aa tu kumbai orang menarik aa tanya tu. Tu besangkut paut enggau aa topik kitai pagi tu. Kati bisi Jesus nangguhka penatai iya ke dunya tu kedua kali? Tauka bisi Jesus benabi tauka madahka penatai iya dunya ke dunya tu ka ditangguh tauka ka laun datai? Aram kitai beratika jaku sempama ti ditusi Jesus empu lebuh iya dunya tu. Tiga iti kitai ngambi tiga iti jaku sempama lalu meda saut ngagai tanya tu. Nombor satu jaku sempama ke ditusi Jesus dalam Matthew bagi 24 ayat 48 ti ngenang pasal orang gaji ke tetap ati enggau orang gaji ke enda tetap ati tauka enggau jaku bukai jaku um bahasa diatu dikumbai setia, orang gaji ti setia enggau orang gaji ti enda setia. Ku Jesus nyebut dalam ayat 48 dalam sempama nya tetemu dalam bup Matthew 20 bagi 24, Tuan aku laun datai kenu kia. Tuan ditu nyempamaka Jesus. Laun datai. Nya alai dalam sempama tu, Jesus bisi nyebut tauka bisi ngerindas penemu jaku ti madah Tuan laun datai. Udah nya ba sempama ti kedua ditemu dalam Matthew bagi 25 ayat 5 tentang pasal 10 iku indu dara. Endur ayat 5 madah lebuh laki ke deka ditikah nya laun datai. Semua sida ngantuk lalu tinduk. Okey, aku ngasuh kitai beratika jaku laun datai dia. Ya. So, baka-baka dipeda kitai mensia, Jesus tu laun datai tauka betangguh datai. Ya. Udah nya ketiga dalam sempama ba Matthew bagi 25 ayat 19 tentang ngenang pasal sempama pasal tiga iku orang gaji. Ba ayat 19 dalam bagi 25 iya madah nyau kelama udah bekau nya. Tuan sida datai lalu ngira akaun enggau sida. So dalam jaku sempama tiga iti tu dia Jesus bisi negu penemu tauka idea pasal iya ti laun datai ari pandangan ari peda kitai mensia dunya tu. Ya. Tang iya mesti datai. Nya alai dalam sempama tu munyi ke padah aku tadi, dia Jesus ngenang pasal Tuan iya nya Tuhan ti laun datai. Kitai mega macha dalam 2 Peter bagi 3 ayat 8 ngagai 9 jaku ke patut diperati kitai. Ya. Ku iya meda ditu, tang anang enda ingatka utai siti tu. Anang enda ingatka utai siti tu, kenu ku Peter. Nama utai nya? Menyadi kenu ku iya, ba Tuhan sehari baka 1000 taun, lalu 1000 taun baka sehari. Tuhan ukai lubah ngamatka semaya Iya, konteks iya ditu ke semaya ti ka datai nya. Munyi ko sekeda orang madahka Jesus laun datai tauka nangguh penatai Iya tauka enda nyadi datai. Tang kenu ku Peter, Tuhan ukai lubah ngamatka semaya Iya, munyi ko sekeda orang. Nama kebuah? Iya sabar enggau kita laban Iya enggai nejuka indah siku kita dirusak tang semua nesal ati. Nya alai ku mai kitai beratika jaku Peter ditu. Lumur satu kenu ke dalam ayat tu ba Tuhan sehari sebaka 1000 taun lalu 1000 taun baka sehari. Ha, kitai patut nemu bida antara jaku baka enggau sebaka. Baka enggau sebaka enda sama. Baka ba jaku orang putih as tauka like. Tang sebaka tu the same. Nya reti jaku jaku sebaka. Nyadi ba Tuhan kenu ke sehari baka 1000 taun ukai sebaka 1000 taun. Reti nya tadi bala menyadi kitai mesti ingat Tuhan tu kekal tauka meruan. Ya. Lalu Tuhan tauka ngitung tauka meda timpuh lain ari peda kitai mensia. Laban ditu udah terus madah sehari baka 1000 taun dipeda Tuhan. Lalu 1000 taun baka sehari. Okay. So Tuhan tu kekal. Tuhan tu eternal ku orang putih. Ari nya tadi iya meda timpuh, meda jam, meda maya nyelai agi ari kitai mensia. Lalu tentang hal tu kitai mensia patut meda tauka ngitung timpuh baka Tuhan ti meda iya. Nitihka perspektif ari Tuhan, ukai ari kitai, pia ku reti iya tadi. Nya alai kitai engka ngumbai iya lubah ngamatka semaya iya, tauka laun datai. Ha? Tang Tuhan endang deka. datai ba maya timpuh iya ke udah diletak iya empu. Kitai enda nemu jam nya munyi ke iya madah dalam Matthew tadi. So, kenu ku jaku orang putih, He is still on time. Kitai ulih meda penemu tu tauka pengamat pemendar tu ba jerita lebuh Jesus ngangkatka Lasarus. Kitai nemu cherita nya. Lasarus udah mati empat hari empat malam. Lalu Jesus baka-baka ti ngelaunka diri. Ngelubahka diri datai. Tang iya datai. Lalu kitai nemu cherita nya. Iya datai ngagai kubur Lasarus lalu ngangauka Lasarus nya pansut angkat ari pemati ari kubur ari pendam. Iya pulai idup baru. Nya alai kenu ku jaku orang putih, He is still on time. Iya agi ba maya timpuh ke di sadang tauka diletak iya empu. Iya enda laun. Ok, nya utai ke perlu amat diingat kitai bala menyadi. Ha tu. Tu isi iya. Taja pen baka ti laun, Jesus tetap datai baru. Pechaya kita ke nya? Peda kita jaku Tuhan dalam ayat tu. Dalam Habakuk bagi dua ayat tiga. Tang maya deka datai enda lama agi, alai utai ti dipadahka Aku ngagai nuan deka dikamatka. Deka nama? Deka dikamatka. Utai nya baka ke lubah nyadi, tang anti aja utai nya. Iya tetap deka nyadi lalu iya enda masau jam. Peda kitai bala menyadi. Utai tu udah dijanji Tuhan. Utai tu udah disemaya Iya, kelebih agi utai ke dikenang kitai ditu pasal penatai Iya ke dunya tu kedua kali, deka dikamatka, deka dikamaika. Iya ka nyadi. Lalu kitai diasuh nganti aja. Iya tetap deka nyadi. Udah nya dalam bup Hebrew mega, bagi 10 ayat 37, madah munyi tu, Laban enda lama da agi, enda lama da agi, iya ke deka datai tetap datai, lalu enda betangguh. Nyelai ditu kitai meda menyadi Jesus tetap datai. Taja iya baka ke laun tauka lubah dipeda kitai mensia ari pandangan kitai. Tang ba Tuhan, Iya bisi timpuh, bisi maya, jam Iya datai lalu Iya mesti datai, lalu Iya enda laun, baka ke dipeda kitai dalam cherita Lasarus tadi. Nyelai nama utai ke diasuh Tuhan gaga kitai sekumbang ke nganti penatai Iya tu nombor lima ba outline kitai. Manah amat. Laban Tuhan bedau datai diatu bah nama utai ke dasuh Iya gaga kitai dah sekumbang ke nganti penatai Iya. Dalam Luke bagi 19 ayat 13, ku Jesus madah bedagang nyentuk ke ngagai maya aku pulai kitu baru. Dalam jaku orang putih ku iya madah do business till I come. Reti nya bala menyadi kitai patut gawa. Patut terlibat dalam pengawa Tuhan. Nama pengawa Tuhan? Pengawa Tuhan tu nya meh magi ke berita Injil tu ngagai seluruh dunya tu ngambika mensia nemu berita Injil, berita badas pasal pengasih Tuhan. Iya ke datai ke dunya tu kelia mati nyelamat kitai lalu iya ti ka datai ke dunya tu kedua kali mai pengadang munyi ke dipadah Paul tadi. Pengadang ti bemulia ti madah kitai ba dunya baru ke digaga Tuhan. Nadai penusah, nadai pemedis. Nadai covid agi. Ya, baka ke disebut kitai uh, disepi kitai diatu. Nya alai kitai patut terlibat kenu kurang. Nya kebuah gereja sedunia kitai, World Church kitai bisi program dikumbai Total Member Involvement, reti nya semua anggota terlibat megang dalam pengawa Tuhan. Enti nuan enda nemu pengawa ke patut dikereja nuan ungkup Tuhan, nanya ngagai Iya, besampi minta Tuhan nunjuk ngagai nuan nama utai ke digaga nuan, nama bagi ke patut diambi nuan ngambika nuan terlibat dalam pengawa Tuhan. Lebuh nya diasuh Iya bedagang kenu ke, reti nya gawa nyentukka maya Iya pulai baru. Lalu diatu, Tema. 5 taun teka datai tu gereja SDA sedunia ke meda I will go, aku ka bejalai, aku ka pegi. Nama pejalai nuan dah? Ngabar ke Injil. Merita ke Injil. Kini ke pejalai nuan nya? Kini-kini ka endur Tuhan mai. I will go, aku ka bejalai. Nusi Injil, mai Injil, magi Injil, nyibar ke Injil tu ngagai orang bukai. Nya ke diasuh Tuhan gaga kitai sekumbang kitai nganti penatai Iya bedagang nyentuk ngagai maya aku datai gawa. Dalam udah nya lah Matthew bagi 24 dan 14. Tu ayat ke selalu dikenang kitai ti madah berita manah pasal perintah Allah Taala tu deka ditusi ke serata dunya tauka seluruh dunya nyadi ke saksi ngagai semua bansa udah nya baru pengujung dunya datai. Nya alai bala menyadi Tuhan ngangauka nuan enggau aku ngambika nuan enggau aku terlibat tauka enggau masuk champur nusi madah ngagai kitai sebilik, ngagai kaban ke berimbai bilik enggau kitai tauka ngagai sebarang orang. Nama ke padah kitai? Jesus deka datai. Pengujung semua utai udah semak. Munyi ku jaku orang putih madah, no more business as usual. Nadai agi business baka selama iya, baka baka biasa, baka ke suba. Nama kebuah? Laban kitai diatu diau ba pengujung dunya, endur Jesus nyau semak deka datai. Nya dalam Matthew bagi 5 ayat 16 ku iya madah, Penampak kita patut manchar, kita patut manchar penampak kita ngagai ngagai orang. Ngambika sida iya meda pemadas pengawa kita lalu ngemuliaka Apai kita di serega. Kitai patut mancharka penampak kitai. Pemendar ke ditemu kitai dalam Bup Kudus pasal pengerindu Tuhan, pengasih Tuhan enggau penatai Tuhan ke dunya tu kedua kali. Nya meh penampak ke patut dipanchar kitai, patut dikunsi kitai ngagai orang bukai. Tu utai ke patut digaga kitai sekumbang kitai nganti penatai Jesus, ku Tuhan. Kelimpah ari nya, Ngenang pasal pengidup kitai empu, kitai patut nuchi diri empu. 1 John bagi 3 ayat 3 madah lalu semua orang ke bisi pengadang tu, pengadang nama? Pengadang ke Jesus ke danya ke datai ke dunya tu kedua kali. Nuchi diri empu baka Kristus empu ke endang tuchi. Ya. Kitai nuchi diri, kitai ngadang diri, kitai ngemaska diri, ukai semina Ke penatai Jesus laban kitai enda nemu maya datai, tang kitai mega enda nemu ni maya seput kitai di dunya tu padam. Kitai enda nemu nama utai ke nyadi 2 jam ari diatu pen nuan enggau aku enda nemu nama utai ke ka nyadi. Anang ke ku nyebut uhh ku kitai nyebut pagila lusa. Ari nya kitai patut ngemas kediri ngadang lalu ditu. Tuhan madah dalam 1 John bagi 3 ayat 3, siti ari pekara ke patut kingat kitai ngenang pasal pengidup diri empu nya meh nuchi ke diri empu. Ngereja utai ke dipadah ke Tuhan. Okay, anang ngelanggar utai ke dipadah dalam Bup Kudus. Udah nya dalam 2 Peter bagi 3 ayat 3 enggau 4, orang ke ngelese disebut kita tadi bekeni baka pengidup sida iya. Sida idup nurut ke pengingin sida ti kamah. Ha, peda kitai dua grup bansa mensia tu. Segrup orang ke arap, orang ke ngadang penatai Jesus nya idup tuchi, lalu segrup seraban sida nya idup pengidup ke enda tuchi tauka kamah. Peter madah kitai, kitai patut uhh ngelari tauka ngenyauh kediri ari pengidup ti bansa nya. Udah nya Roma 13:11, Laban pengelepas diatu nyau datai semak agi ari lebuh kita ke terubah arap suba. Malam udah jauh, siang nyau deka datai, nya alai aram kitai muai semua pengawa pemetang lalu ngerasukka senyata penampak. Aram kitai diau menyana baka ke diau lebuh siang hari, ukai berami enda beiga-iga, ukai mabuk, ukai ngereja utai ti kamah, ukai jai ulah, ukai belaya, ukai kepapas, tang rasukka Tuhan Jesus Kristus, lalu anang berundingka jalai ngemuaska pengingin dosa. Tu chara patut kitai idup bala menyadi. Nama kebuah kenu ke Paul madah dalam bup ke ditulis iya ngagai orang Rome din, laban pengelepas kitai diatu nyau datai semak agi ari lebuh kita keterubah arap suba. Sigi amai. Diatu, penatai Jesus lebih semak agi ari 40 taun ke udah lebuh aku mula-mula ninga pasal penatai iya. Penatai Jesus makin semak ke semak agi. Nya alai nama ti mesti gaga kitai bala menyadi? Kitai patut bejaga. Dalam Matthew bagi 24 ayat 42 enggau 44 Jesus madah, Bejaga kita! Nama kebuah? Laban kita enda nemu kemaya iya datai. Kita enda tau enda sedia. Udah nya dalam Luke bagi 21 ayat 34 enggau 36, Jesus ngulang jaku ti sebaka. Ku iya madah, Bejaga kita ngambi kita enda gian ngirup, enda mabuk, enda irauka pengidup enggai kita enda ngadang lebuh hari nya ngenyit datai. Ungkup orang ke enda ngadang bala menyadi, penatai Jesus tu baka ti ngenyit, baka penchuri, ku iya madah. Nya alai kitai enda patut sebaka enggau orang nya. Ari nya tadi, Jesus madah, Bejaga berari, besampi minta diri kering rari ari semua utai ti ka nyadi lalu bediri di mua Anak Mensia. Dah nya dalam Mark bagi 13 ayat 33, 35 enggai 37, Jesus nyebut jaku ti sebaka. Tang diatu, iya tegas agi jaku iya. Bejaga, besedia, laban kita enda nemu kemaya hari nya deka datai. Nya alai bejaga kita, laban kita enda nemu kemaya Tuan rumah nya deka datai. Nemu ke lebuh maya lemai hari, tauka urung tengah malam, tauka sebedau dini hari, tauka urung rerak tawas. Enggai ke tetemu kita tinduk lebuh iya ngenyit datai. 37, ayat 37. Nya alai aku madah ngagai semua kita, bejaga. Kena ngujungka randau tu, aku ka nusi cherita pandak mimit pasal gambar tu. Tu gambar perau layar ti pemadu besai di dunya tu. Nitihka rekod lah. Lalu perau layar tu dikumbai Azam Super Yacht. Iya diempu ulih raja menua United Arab Emirates ke benama Sheikh Khalifah bin Said bin Sultan Al Nahyan. Nya orang ke bempu ke perau layar tu. Lalu iya ngambi masa empat taun ngaga iya. Da pengelama iya. Empat taun ngaga iya. Lalu pemanjai kapal layar tu iya nya 519 kaki. Iya nya umbas endur dua iti padang bol. Lalu kenu ku sida ditu madah enti nya dirintai ke bas, bas ti besai-besai dirintai ulih ngena 12 iti bas. Nya endur sida iya nyukat pemanjai iya. Lalu bot tu tauka perau layar tu meh perau layar ti pemadu laju sereta besai di dunya tu. Lalu iya dipejalaika ulih injin diesel ke dua iti ke be Pemesai 94,000 kuda. Pikir kita nya bala menyadi. 94,000 kuda injin kapal layar tu. Ya, lalu iya ulih bejalai di tasik sepengelaju 37 batu sejam tauka 59 kilometer sejam. Laju tu enti di tasik di ai. Tang nuan mesti mesti bisi duit. Kena meli minyak iya. Laban enti iya bejalai top speed ngelaju tu kenu ku cherita, iya akan makai minyak 13 tan sejam. Ha dia nuan mikir, 13 tan sejam. Ulih nuan belanja ke minyak nyampau nya? Ya, pikir mah. Lalu belanja ungkup ungkus ngaga perau layar tu kenu ku cherita iya nya 600 million US dollar, 600 million duit Amerika enti da da. Pulai ke ngagai duit kitai Malaysia iya nya 2500 million. 2500 juta duit kitai Malaysia ungkus kena ngaga uhh perau layar tu. Lalu iya begunaka 50 million dollar tauka 210 million ringgit kena maintain tauka kena nguruska perau layar tu dalam setaun. Lalu iya bisi bilik kebal din ti endur raja tu diau enti sema ke diau dia. Iya bisi dua iti kolam renang, udah bisi panggung wayang, bisi hall, bisi conference hall ti endur orang meeting tauka endur nembiak bemain dikumbai orang children's playground, beauty saloon, dance floor. Lalu dua iti tapak endur bilun engkabang ulih inggap ba atas kapal nya. Ya. Lalu iya di diintu ulih 80 iku kru. 36 tetamu ulih datai sebarang maya diau ba kapal nya. Lalu bala kru ke 80 iku tadi gawa dia 24 jam seminggu 365 hari setaun. Reti nya sebarang maya enggau ninting maya sida bisi dalam kapal nya ngasuh kapal nya pemadu beresi. Laban raja nya tau datai bila-bila masa ngena bilun engkabang iya laban bisi kitai meda tadi dua iti pad tauka dua iti endur bilun engkabang tau tau singgah. Sida enda nemu kemaya iya datai nya alai sida iya ngemas ke tempat ngemas kapal nya enggau naka pemeresi enggau naka pemanah. Ya. Laban raja ke empu kapal nya tau datai sebarang maya. Pelajar ke ulih kitai ari cherita tu terang amat. Kitai enda nemu kemaya Raja Jesus kitai datai. Kitai bala kru iya ke ngintu gari kitai beresi. Munyi ke dipadah dalam 1 John bagi 3 ayat 3 tadi madah, semua orang ke bisi pengadang tu nuchi diri empu baka iya empu ti endang tuchi. Enti nadai kebuah bukai kitai nuchi diri munyi ke dipadah aku tadi iya nya kitai enda nemu kemaya pengujung tauka pemadam seput kitai dunya tu. Nya siti ari kebuah besai kitai patut ngadang. Kitai deka besedia ke penatai iya. Amen. Kitai ka besedia, kitai ka ngemas. Kitai enda nemu jam iya datai tang kitai nemu iya nyau semak datai. Lalu ku Jesus madah, Lebuh utai tu belabuh nyadi, bediri lalu nengkadah ke langit, laban pengelepas kita nyau semak. Luke bagi 21 ayat 28. Reti nya bala menyadi bala kaban kitai idup sedia. Kitai idup ngadang. Kitai idup ngemas kediri. Kitai mega nyaup orang bukai ngadang ngemas kediri ke penatai iya. Iya ngasuh kitai nuchi diri. Iya ngasuh kitai bejaga. Iya ngasuh kitai ngadang. Iya ngasuh kitai terlibat dalam pengawa Iya. Nya alai sampi aku ngagai semua kitai, iya nya biar meh Tuhan merekat kitai ngambika Tuhan nyaup kitai ngemaska diri, nyendiaka diri lalu mega nyaup orang bukai, ngemaska orang bukai nganti ngadang ke penatai Iya ti endang tetap deka datai. Amai pen baka ke laun dipeda kitai tang iya enda laun. Iya bisi timpuh iya empu. Lalu lebuh timpuh iya empu udah datai ku iya, iya tetap datai. Iya enda betangguh. Iya mesti datai. Nya alai nuan enggau aku bala menyadi mesti ngemas, mesti nyendiaka diri. Tuhan merekatka semua kitai dalam pengidup kitai. Lebuh kitai ke nyendia ke nganti penatai Tuhan. Terima kasih. Bisi Yesus enggau aku laban kediri takut. Bejalai begagas lalu lalu lantang pendiau. Mesti Yesus enggau aku laban ku lemi amai. Mina Yesus tau ngelantang ngambi pengidup nyamai. Aku enda nemu paku enti Yesus bisi enggau. Bejalai begagas lalu lalu lantang pendiau. Meski Yesus enggau aku lebuh umbak ka mangka, Iya ngerembaka aku bisi pen ku dimansa. Aku enda nemu takut enti Yesus bisi enggau. Bejalai begagas lalu lalu lantang pendiau. Mesti Yesus enggau aku ngerandai Sungai Jordan. Datai ba ujung pejalai alam negeri Kanaan. Aku enda nemu takut enti Yesus bisi enggau. Bejalai begagas lalu lalu lantang pendiau. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di surga, terima kasih ke jaku Nuan ke besemaya enggau kami. Nuan sigi endang deka datai. Amai Nuan baka ke laun, baka ke lubah depeda kami mensia. Tang Nuan enda laun, Nuan enda lubah, Nuan enda betangguh. Lebuh jam maya Nuan datai, ku Nuan, Nuan mesti datai. Nya alai Tuhan, Nuan ngasuh kami besedia, bejaga, ngemas kediri, ngenuchi kediri, magi berita manah tu, berita selamat tu ngagai orang bukai. Ngambika makin mayuh orang bukai nemu lalu mega makin mayuh orang selamat lebuh nuan datai ila. Nya berekatka semua bala peninga ke bisi mending bisi meda program tu. Awakka Roh Tuchi nuan negu ati sida iya, ngubah pengidup sida iya ngambika pengidup kami tu tuchi nitihka jaku nuan. Awak kami ulih meda nuan datai datai seremang enti kami agi idup, enti kami udah ninggalka dunya tu, nuan ka ngerak kami ari pendam. Tu meh pengarap kami, O Tuhan, tu meh pengadang kami ba nuan. Dinga saut sampi sembahyang kami, kami minta semua utai tu dalam nama Jesus ti nyadi Juruselamat enggau pengelepas semua kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kami dalam sembahyang online maya Sabat tu enggau arapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Terima kasih, Tuhan merekatka kitai semua.